Ngayon brate pa nagpig ka. Bigat. Katak pa yung trabaho. Sawanay. Ngayon brate ka. Sada nga tati lumabas dito eh. Maring makashorty up. Ala ko gigamit da. Sa ko ilako. Ibanda nga ta pag pistok. Mukon. Jay ta madida makita. Boring mo. On sa mo lumabas nga mabiktima dito eh. Hello? Lab? Ayan mon. Asa daga ko nagsaka tricycle pero ura lang ada lumabas. Nay, paturo ka mo tayo. Nay, damo gwapo diyan. Siga man. Ang payanong? May anyo bram dito eh. Agur oray lang ki tricycle nong. Panak lang jay bet ilay. Parang kinidarling ko. Kay among ba bawal di pagda dito eh. Payanong, kasta nga. Kaya palabang ka. Payanong, kasta. Yung idami mo. Nangina sa ito ya. Kasla kurang pay. Tayo pay. Them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she. Doon nakamotor ah. Sumbape ah. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. Payanong, Apay papanam ka di. panak lang bit tani naong. Makidibaw, tabangir nga kantaw. Amom nga bawal ti lumabas dito eh. Teritoryo datoy. Bit lang naong takwa. Tawaga lang aji parik itoy. Ido pre, patulong man itinay takwa, ada tigsadsada. Medyo parpartakan man pre, tanay. Madandanagan na ito yan. Sige pre, paapan kami.
Ay na kayo motor ka. Napanandan nga ay. Tamotor ka! Tamotor ka! Pare, di motor ko yung taray daw. Aw, kaya aja ko na na di motor na. Ito yung kulay blue pare. Ay, tol ba kayo sunsan? Napapot na ginay. Go! Nagmayat talaga ating trabaho. Ay. Nadunaala kon. Sumigat tumanan, maturog akon. Kasano ngayon, pre? Di no kayat no pre, kita pa lang balay da. Win, pre. Nasakto may limit lang ti asdek ti pagtibuan na di pa panam pre. Sige tayo. Apay pare nanano kata pilay-pilay ka may. Nasadak ini, pre. Dagay gamit ko na ala. Baka isumit lang di ng taray di motor ko, pre. Di na kantaw. Un pre. Ijay, ganto. Sakto pre, tulungan ta kan tagkaro ta may. Pare. Di motor ko, pre. Kasano kaya diyan? Pura sak pare. Kahit ko bumalis sa jay, tanabugbugag. Ni paray. Suplahan tayo garad. Wala makabalis kayo, mate. Nay. Paray, pangay. Paray. Paray, bumangat na paray. Ang paray na barte ka doon. Bugnak aja ka tao. Palisak ayay. Makita lang aja eh. Takpak ko ating nga kayo. Ano babalik lang di motor ko. Pag madalagan paray. Tulungan ta kayo. Kita tayo ating malalakay. Nanang pugpug ka ngayon. Yun paray. Di, pre. Aji pre. di motor ko na eh. Yaw, aji na eh. Inyok ulit paray. Kulay blow. Suba ate pre. Win, pre. Win pre. So. Thank you, pre. Tako. Nabawi ati motor ko. Thank you mo lang pare. Nakabawi mo lang kanya na. Nabukbog kuma lang. Na, Sige pre. pare. Ingat. Na ano kan? Sige pare, ingat pre.